Hello, tuni ZCC nai ah kong lah ding uh drama pen Thumanna pan Thupha ah cih thulu hi-in, mun le mual lemlohna hangin video tomno in hong bawl ung. Hoih le muhnop mahmah ding ahih manin lawp mahmahna tawh enkhawm in thang pia ciat un. Ko zong dem no ta. Kiho kinuinui kei bo. Lawm hi pak te hoih tak ei lo pak. Oh, ni tung le ta ki lo ni. Lawmte ging kei tung ta pai ta ni nge. Oh, ci ni le. Lawm, zing ta kimu kik ni. Ni ta kha. Hei, lawmte, ta ka tangval pa. Kua le, a mel le a tha hoih tak e. En ve vua, i khua sungah tua bang mel hoih mu ngei kei nge. Oi mate, hoih tak mah e, van mei. Hih lam mel hoih thacing i khua sungah a om zan, a om lam kei tak man. A gei ah pai in va hopih sin dia. Kei a no tupa thei ngei lo maw, amah pen Abraham le Sarah tapa ahi ve. Kilamet vet kei aw, ngah peuhmah kei ni teh. Aw, Isaac a kici pa pen maw, Abraham e Moriah maw tungah Pasian biakpiak nading a piak sawm pen ahi na. Nu le pa cih bangbang a mang hithiat pa ahih leh bel kilamet vet kei leng hoih zaw mah in teh mate. Bang hang kilamet ngam lo ding, tangval lai lel lo maw. Ei teng zong i khua sungah melhoih pen, minthang pen i sam ve hang, khat bek tawh kilem sam lo dia. Nu le pa cih bangbang a cih, a cihte khong thupi kei, i kiten hang nuam tuam kei teh, vaisah lel teh. Hel mai mate, Abraham la Pasian i cih bangbang, Isaac la a pa i cih bangbang. Vai vo, ciam mengmeng leng i mailam hi zaw in ci. Isaac zong a tangval ve cin mataw. Bangci tenah nungakte khong hoih na sa makmak na le. Hoih maw kei lel uh e. Zi bel nei leng zong kingap pian tamah veng aw pa. Ai, ka lai, ka lai. Kei bel lungkim vet keng ei. I upna la kibang lo, i minam la kibang lo. Ken bel i mo dinga, eima minam, i biakna kibatpihte bek mah deih ing ei. Hun le nite hong paipai in Abraham zong hong teek mahmah hi. Sarah zong si khin hi. Ni khat. Isaac aw, hong pai ding aw. Na nu hong nusiat zaw, hong sawt sim pian ta veng. Zi na nei ding zong hun sa mahmah ta veng. I gam ah hi bete zong lang hoih lo dia. Kei bel, nang nong deihsak dandan hi lel ei maw? Aw, tua bang na ci le hoih pah ei. I nasep pa va sam dih lo le. Le pa. Ka topa hong sam nei a, bang hong sawl ding na, kei na sila pa a gingsa in om den ing ei. Hong sam mah ing ei. Hong pai dih o, ka phei khua ah na khut ko in la hong kiciam dih o. Tun tek mahmah ta ing, Isaac zi i neihsak kul ding hi. Ka gam ka beh kiang van sawnsak thei sin ah a ci hi veng aw. Aw, hi vingveng ding maw pu? Kanaan gam pan Mesopotamia gam dong bel tai 1200 bang gamla mawk ven maw? Ni tampi sawt kha ding kai ve maw pu? Ni 18 kong bel sawt kha ding hai nai ve. Aw, le mi ngei pu, va pai in Isaac zi ding va zong ni ngei. Hong zui nuam kei leh bangci ding ka, Isaac tua gamah paipih kik ding maw? E mawkmawk, paipih leh e lunghimawh kei aw. Ka Pasian in hong sepsak in ci. Letsong tampi pua in la va khuan limlim aw. Aw le pu, tu mahmah in va kithawi pah ni ngei. Na Pasian in ka ma hong vangsak ding ka um hi. Isaac zi tawh hong ciah kik ni ngei. na paipaina ah keima Pasian vanglianpa in hong kem ta hen. Hi hi, Mesopotamia gam tung ta hi ngei. Abraham nasempa zong ni tampi a pai khit ciangin Mesopotamia gam tuikhuk gei-ah Bethuel tanu Rebekah tuitawi hong mu hi. Pasian in Abraham le a nasempa thungetnate dawng ahih manin a nasempa in Pasian tungah lungdam a ko hi. Isaac zi ding dotsak pahin a letsong puakte zong pia pah hi. Rebekah in zong lungkim takin na sanga kithawi in a zuih ding khensat pah hi. Ka zi hong zonsak ka nasempa zong hong tung hak si e. Ken zong ka va galdah dih ning ei. Ka khutme ka koihkoihna in zong saivuak kei ta hi ve aw. Ka galletna ka mitmul bang sau kei na ta. Ka pa Abraham Pasian, keima Isaac Pasian aw, ka nasempa le kei a ding ka zi hong tun thei mengmeng nadingin nangmah in lam hong laksak in. Kua galate hi kha tam maw? Hong tung ngawngaw ta uh hi vak e. Hua gala khut banpa pen kua le, na topa tapa Isaac ahi na le? Hi mai, hi mai, ka topa tapa Isaac hi mai. Aw, ka yin khong si. Kei Abraham tapa Isaac hi ngei, nang na min bang ahi a? Bethuel tanu Laban sanggamnu Rebekah hi ei. Ka topa in nangma zi dingin hong zonsak hi ei. Tu-in amah nangma zi dingin na khut sungah hong ap ing ei. Aw, Rebekah maw, i kimuh theih lungdam ei. Nasempa aw, nang nasem citak hi ci ei. Buk sungah na tawlnga aw. Aw, aw, aw. Rebekah aw, khua zong lum mahmah ta, na mel zong mu nuam mahmah ta ing. Na lukhu i lem mai ta dia. Na mel lah mu ngei lo, na aw lah za ngei lo ci-a ka lauh peuhmah hi ven. Nu le pa thuman bel sumet kei ngei maw taw. Nu le pa thumang leng Pasian zong lungkim in zi hoih mahmah hong pia hi ve. Pai o, tu-in ka zi hi ta ci ei. Nang zong tawl ding ahih ciang buk ah tawldamsak ni ei. Mukin zong hong lel ning, simlei mi za tam lai-a. Isaac in a nu le pa thu mangin a muh ngei loh Rebekah pen a muh phetin it thei pah hi. Pasian piak zi hoih hi, ci-in lungkim mahmah hi. Nu le pa, u le naute aw, tuni-in eite mahmah zong Isaac danin nu le pa thu man sawm limlim lehang, nu le pa zong lungdam dinga, Pasian in zong thupha hong pia ding hi cih hih drama tungtawnin Topa in hong telkimsak ta hen. Pasian in Isaac le Rebekah thupha pia-in tapa nih Jacob le Esau hong nei uh hi. Jacob tungtawnin Pasian in a thuciamna na kipsak a, Israel minam 12te hong piangin hong pung uh hi. DIY, okay, a bawm. Yeah, DIY hi mah ei, DIY. You're stuck at getting that. Pai vo. Mai. Pai vo. Okay. Pai vo, ci pai. Behind the scene hi ei. Yeah, makeup artist nu. Hi, Chio. Nice. And then Suansuan, nang kua na hi a? You're gossiping. Kua e? Oh, nang Abraham maw? Okay. And then, ua, nang kua na hi a? Nang Sarah maw? Okay. And then, yeah, Kimkim, nang kua? Bang e? Rebecca? Okay. Nui pia lai. Oh, mate. Lungdam kohna. Tuni drama hong makaih le hong hilhsak sianu le siamah Niang, video hong zaihsak Tangthangpi le media team, a kisam bangbang hong sik Youth Ministry, lim hong laksak Senior Khante le a kihel mimal kim tungah Topa in a talent tek uh a pungsak zo dingin thupha hong piak kimsak ta hen. Tuni drama hong etsak le tha hong pia mimal kim ciat tungah zong lungdam mahmah ung.